Sĭt mơ̆n mông anai hiăp Adai hrơi sa tŏ tui hrơi Khua tŏ pơñŭ. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 1, glông 14 truh pơ 20. Laih arăng jao ba Yôhan, Yêsu Khua nao truh pơ čar Galilê pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Khua Yang Adai tui anai: Tloh kơnol kơ hrơi laih, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi. Kơplah rơbat kơtuai hăng ia rơsĭ Galilê, Yêsu Khua pơƀuh Simôn Pơtâo, Simôn tôm Andrê ayŏng ñu, glăk trah jal amăng ia rơsĭ, yua kơ ƀing gơñu ƀing mă akan. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tui Kâo bĕ, Kâo amra brơi kơ ƀing gih jing ƀing mă akan mơnuih. Hăng tañ mơtam lui hĭ jal ñuăl gơñu tui Yêsu Khua. Nao ataih biă, Yêsu Khua ƀuh Yakôbê ană Zêbêđê tôm Yôhan adơi ñu. Dua gơñu glăk akă ñuăl amăng sŏng. Yêsu Khua iâu gơñu mơtam, hăng gơñu lui Zêbêđê ama gơñu ƀơi sŏng tôm ƀing pô mă bruă apah, hăng đuaĭ tui Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n ƀăng hră ơi Markô ñu čih glaĭ hiăp Yêsu Khua mơ̆ng phŭn ñu pơtô. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu hyu djŏp čar Galilê, ñu pơhmư̆ brơi tơlơi klă Khua Yang Adai. Hăng Yêsu Khua ñu laĭ: Tloh kơnol kơ hrơi laih, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă. Sĭt mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Yêsu Khua ñu pơthâo brơi kơ ta dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ƀing ta, kiăng ta thâo kơhmal tơm tơlơi soh ta, kiăng đaŏ gưt tơlơi klă Yêsu Khua ñu pơhmư̆ brơi. Anŭn yơh, lơ̆m ta đuaĭ ataih hăng Khua Yang Adai, kiăng ta wơ̆t glaĭ, kiăng kơ ta wơ̆t glaĭ hăng hiăp ñu, đah mơ̆ ta thâo dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ta. Anŭn yơh, lơ̆m ta ƀu thâo ôh kơnol ƀơi hrơi pă, Khua Yang Adai iâu jak ƀing ta, kiăng ta thâo kơhmal hăng wơ̆t glaĭ. Laih dơ̆ng mơ̆ng phŭn Yêsu Khua pơjuăt ƀing, iâu ƀing juăt tui ñu, ñu rơbat ƀơi ia Galilê. Yêsu Khua ƀuh Simôn hăng Andrê glăk trah jal ƀơi ia rơsĭ. Laih dơ̆ng tôm Yakôbê hăng Yôhan. Anŭn yơh, ƀing ñu pă gơñu đuaĭ tui Yêsu Khua. Ta sĭt mơ̆n, ta ngă bruă Khua Yang Adai, ba hyu tơlơi klă bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Samơ̆ lơ̆m ta ngă bruă laih, ta ƀu tui ôh hiăp Yêsu Khua ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta kiăng ta wơ̆t glaĭ, ta hơdơr bĕ, ta tui laih Yêsu Khua. Kiăng kơ tơlơi klă bruă hiam ƀing ta ngă, kiăng adơi amai adơi ayŏng ta ƀuh. Lu ta ngă bruă, samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Lui hiăp Khua, ta nao lăn pơkŏn ƀăng tơlơi ta hơdip pơih ƀơ̆ng nơ̆ng huă ta. Anŭn yơh sĭt mông anai ta rơkâo Khua Yang Adai wơ̆t glaĭ kơ drơi jăn pran jua ta. Đah mơ̆ kiăng kơ tĕk djơ̆ kơ drơi jăn pran jua, kiăng ta hơdơr bruă ta ngă. Ta đuaĭ tui Yêsu Khua laih, samơ̆ ta ƀah mlư đơi ka ƀu ngă abih tih hăng abih bang. Hăng rơkâo mơ̆n mông anai, adơi amai adơi ayŏng ta gum djru iâu laĭ brơi kơ kâo hăng abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta păn bruă Khua Yang Adai, đah mơ̆ thâo pơtô pơblang, thâo tui hiăp Yêsu Khua. Hăng kâo amĭ Maria gum djru iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, đah mơ̆ ta thâo ngă tŭm bruă Yêsu Khua ñu pơtăn brơi kơ ƀing ta. Amen.